Mba'éichapa peime, una vez más ñame'ẽ gracia Ñandejára opermiti hague ñakomparti hag̃ua la palabra de Dios. Entonces jahekáta la Biblia Hechos capítulo 11 versículo 12 guive aleéta. Y el Espíritu me dijo que fuese con ellos sin dudar. Fueron también conmigo estos seis hermanos, y entrados en casa de un varón, quien nos contó cómo había visto en su casa un ángel que se puso en pie y le dijo, Envía hombres a Jope y haz venir a Simón, el que tiene por sobrenombre Pedro. Él te hablará palabras por las cuales serás salvo tú y toda tu casa. Cuando comencé a hablar, cayó el Espíritu Santo sobre ellos, también como sobre nosotros al principio. Entonces me acordé lo dicho por el Señor cuando dijo, Juan ciertamente bautizó en agua, mas vosotros seréis bautizados con el Espíritu Santo. Si Dios pues es el que concedió también el mismo don que a nosotros, que hemos creído en el Señor Jesucristo, ¿quién era yo para que pudiese estorbar a Dios? Hasta el versículo 17 alee. Realmente ñame'ẽ gracia Ñandejára porque Dios permití ñande ñakomparti hag̃ua ko, ko tiempo-pe idioma guarani joparápe. Ikatu hag̃uáicha ñantende porã la palabra de Dios ñane ñe'ẽtépe. Entonces realmente la Biblia-pe oexplica ñande acerca de la salvación. Muchas personas kóa ko punto oĩ un poco confundida, oĩ confundida kóa ko punto. Heta oĩmo'ã que la salvación jarrecibi por el bautismo, otro katu he'i por la oración de fe, otro katu de diferentes maneras la gente orrecibi la salvación he'i he'i jehe. Pero la Biblia-pe oexplica ñande claramente mba'éichapa peteĩ persona ikatu orrecibi la salvación del pecado ikatu hag̃uáicha orrecibi la Espíritu Santo. La salvación, nacer de nuevo, umía la misma cosante. Nacer de nuevo he'ise nacer del Espíritu. O sea, máva ikatu onace de nuevo, orrecibi akue la Espíritu Santo. Entonces, mba'éicha ñande ikatu jarrecibi la Espíritu Santo? Muchas personas oimo'ã la Espíritu Santo ojerrecibi por pedir al Espíritu Santo ou hag̃ua ñandéve, upéicha ojerrecibi la, la, la Espíritu Santo. Efesios capítulo 1, versículo 13 pe oĩ escrito, Habiendo oído la palabra de verdad, el evangelio de vuestra salvación, he'i, y habiendo creído en él, fuisteis sellados con el Espíritu Santo de la promesa. Péva pe versículo ñahesa'ỹijomi oñondive. Mba'e he'i primeramente? Habiendo oído la palabra de verdad. Mba'e la palabra de verdad? El evangelio de vuestra salvación. Mba'e la evangelio? Evangelio he'ise buena nueva, buena noticia. Mba'e la buena noticia? Jesucristo opagapa hague ñande pecádore ha ñande justifica hague, ñane santifica hague, ojapo hague ñandehegui perfecto para siempre. Upéva he'ise he'i la Biblia-pe. Upéva Hebreos capítulo 10-pe oĩ escrito, En esa voluntad somos santificados, mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo hecha una vez para siempre. En esa voluntad ñande ñañesantificáma a través de Jesucristo. Upéi Hebreos capítulo 10 versículo 14 mba'éicha oĩ escrito, Porque con una sola ofrenda hizo perfecto para siempre a los santificados, he'i la Biblia. Peteĩ ofrenda rupive ojapo ñandehegui perfecto para siempre, he'i la palabra de Dios. Upéi Romanos capítulo 5 versículo 19-pe oĩ escrito, Porque así como por la desobediencia de un hombre los muchos fueron constituidos pecadores, así también por la obediencia de uno los muchos serán constituidos justos. Mba'e he'i la palabra? Por la desobediencia de un hombre rupive ñande la pecador kuri, ndaha'éi la ñane desobediencia rupive ñande jacreeháicha. Upéicha avei, por la obediencia de uno, upéva oñe'ẽ Jesucristo-re, ñande ñañekonsideráta justo, he'i. Por la obra de Jesucristo ñande justo, ndaha'éi la ñande ñañeha'ã la ñande justo hag̃ua, ni la ñane santo hag̃ua, ni la ñande perfecto hag̃ua. Todo e odepende Jesucristo-re, nodependéi michĩmi ni 1% la ñande obra-re. Hoy en día la gente oheka la santidad. Oheka la justificación, oheka la perfección. Pero mba'éicha oheka? A través de su obra, de su esfuerzo y su sacrificio. Ha upéicha ha'e oimo'ã og̃uahẽta la umía umi umía ohupytýta. Péro ndaikatumo'ãi. Péro Ñandejára mba'e he'i ñandéve? La santificación es por gracia. La santificación es gratuita y eterna. Ha upéva a través de nuestro Señor Jesucristo. Jesucristo he'i Hebreos capítulo 10-pe arrepeti jeýta, En esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo hecha una vez para siempre. Somos, he'i ñande, nde'íi seremos. Somos santificados. ¿Mediante qué? No mediante ñande ñañeha'ã rupi, oespecifica porãitei ñande la Biblia. Mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo hecha una vez para siempre. Ha upéi he'i ñande, con una sola ofrenda. Upéva ñande ñantende hína con una sola ofrenda del cuerpo de Jesucristo, ñande perfecto. Con una sola ofrenda hizo perfecto para siempre a los santificados. Umi umi tres versículo-pe osẽ, ni un por ciento ñande la perfecto oiko hag̃ua ñandehegui ñande ndajejapói. Ni santo ñande ndajejapói mba'eve la santo hag̃ua. Ni justo hag̃ua mba'evete ndajejapói. Todo ojapo Jesucristo, ndaha'éi ñande. Upéva la oimo'ã la persona que la santificación, la justificación, la perfección og̃uahẽta por medio de su obra, umíva tuichaiterei ojavy, ndoikuaa porãi rupi la palabra de Dios. Ha ndoikuaa porãi rupi que la hi'obra rupive jamás ndoikomo'ãi chugui la justo, ni santo, ni la perfecto. Upévare ñañeha'ã rei. Ápe ñande jahecha Hechos capítulo 11-pe osẽ la testimonio de apóstol Pablo. Ha'e oho kuri ovisita Cornéliope. Cornelio oikoma, Hechos capítulo 10-pe osẽ he'i, Cornelio mba'éichapa, aleemíta Hechos capítulo 10 he'i, Había en Cesarea un hombre llamado Cornelio, centurión de la compañía llamada la Italiana, piadoso y temeroso de Dios con toda su casa y que hacía muchas limosnas al pueblo y oraba a Dios siempre. Kóva ko peteĩ persona intachable, excelente persona. Mba'e he'i? Piadoso, temeroso de Dios, con toda su casa, que hacía muchas limosnas al pueblo y oraba a Dios siempre. Claramente la gente he'íta hese, kóva ko peteĩ cristiano. Kóva ko peteĩ persona omerecea oike la reino de Dios-pe. Ha'e oimo'ã ha'e ijehe, che aikéta la reino de Dios-pe porque ha'e omaña la hi'obra porã. Che ndaha'éi peteĩ persona malintencionada, ndaha'éi peteĩ persona ajapóva cosa ivaía. Che og̃uarãko amanove aháta la reino de Dios avei acree la Ñandejárape, upévako la péicha actúa hína acree rupi. Ha'e oimo'ã. Péro ápe he'i la Biblia ha'e oorárõ guare ojaparese chupe peteĩ ánhel. Ha mba'e he'i chupe la hi'ánhel? Ápe he'i, Quién nos contó que había visto en su casa un ángel que se puso en pie y le dijo, Envía hombres a Jope y haz venir a Simón, el que te tiene por sobrenombre Pedro. Él te hablará palabras por las cuales serás salvo tú y toda tu casa. Mba'e he'i chupe la ángel? Emondóta Pedro rendápe. Simón, orekóva por sobrenombre Pedro. Péa oúta he'íta ndéve la palabra rejesalva hag̃ua, he'i. Cornelio oñemondýi tuichaiterei, porque ha'éko oimo'ã sálvoma ha'e, ¿por qué? La hi'óbrango ha'e obra de salvo. Péro ha'e oreko peteĩ, peteĩ ojavy algo. Ha'e la salvación, ha'e mba'ére temeroso de Dios con toda su casa, ojapo limosna, peteĩ religioso, peteĩ persona oñepresentaba como un creyente. Mba'ére ha'e upéicha? Ha'e ohupytyse la salvación la hi'obra rupive. Ah, che ahupytýta la salvación porque ayuda che rapichápe, che ajapo la iporã, che che piadoso, aora todos los días, ha oimo'ã upéicha ohupytýta la salvación. No solamente ha'e, hetaiterei oĩ la upéicha oimo'ã. Ñande jahecha que la ángel ojeaparece Cornelio-pe. Che muchas veces apensa la peteĩ persona mba'e ohógui, oho rire ohe'i Cornelio, ndéko Cornelio la péicha ndehomo'ãi la reino de Dios-pe. ¿Por qué? Ndéko errecibía'erã la salvación. Aunque nde nde piadoso, temeroso de Dios con toda tu casa, aunque ecree la Jesucristo-pe. Pero renace'ã de nuevo. He'i hecho peteĩ persona ha ipochýtagui. Mba'éiko nde la eréa che? Si che peteĩ persona todos los días aoraba, aayunaba, ajapóva limosna, ha todos los días temeroso de Dios che avive, ndéiko eréta che ahataha infierno-pe. Chéko aháta reino de Dios-pe mba'ére, porque mañamína. Fuera! he'íta. Fuera, eho ai. Che nahenduséine, nahenduséi porque nde eju embovai chehegui la che creencia. Che acree avei Jesucristo-pe. Che acree Dios-pe, pero nde ere chéve ke che ndacreeiha Dios-pe. Ipochýta koi Cornelio. Upéva che og̃uahẽ Ñandejára ohecháva, bueno, amondóvo Cornelio-pe peteĩ persona predicador-nte, omosẽta la predicador-pe porque orrechasáta chugui, porque ha'éko oimo'ã oĩ porãha hína. Ha'éko oimo'ã oĩ porãha peteĩ buen cristiano-ha hína. Ha oho ombovai chugui algo, sí o sí ipochy mante ha. Pero Ñandejára imisericordioso ha omondo chupe peteĩ ángel. Ha la ángel-pe ndaikatúi odiscuti ha'e. Porque la ángel ja ha'e ikatúma oconsidera ko'ág̃a ou de Dioite. Ha ikatu oconsidera. Upévare ha'e tuichaiterei oñemondýi. Porque hasta ese momento ha'e oĩ creidísimo kuri la icreencia. Chéngo aiporã la Ñandejárandi. Porque omaña ha'e la hi'óbrare ha todo bien oĩ. Moõiko ha'e che ndapitái, ndamokõi, ndakometéi adulterio, todos los días aora Ñandejárape, che teĩ persona muy religiosa, muy creyente en Jesucristo, péicha ha'e oñeñandúgui, pero la problema ha'e oreko pecado. Hoy en día hay muchas personas ocrea la Ñandejárape, oreko gran corazón, oservi, hasta ikatu oconstrui peteĩ templo ojapo. Inclusive, hasta oikatu oity fuera demonios ojapo heta milagro ave. Péicha oĩ San Mateo capítulo 7. Muchos me dirán en aquel día, Señor, Señor, ¿no profetizamos en tu nombre y en tu nombre echamos fuera demonios e hicimos muchos milagros? Péicha he'i. Señor, oréngo roprofetiza nde rérape. ¿Qué significa que profeta? Oprofetiza la el nombre de Jesús. Ojapo milagro Ñandejára Jesucristo rérape. Ha oity fuera demonio avei Jesucristo rérape. Pero mba'e he'i chupe Jesucristo? Apartaos de mí, hacedores de maldad. Nunca os conocí, apartaos de mí, hacedores de maldad. Tuichaitéiko oñemondýita umíva. Ha'ekuéra ahí creidísimo oĩha que ha'ekuéra Ñandejára rembijokuaiha. Pero Ñandejára he'i chupe, che ndapoikuaái peẽme. Aunque con todo corazón oprofetiza, oity demonio, ojapo milagro, pero ndorekói nada que ver Ñandejára ndive. Mba'ére Ñandejára upéva omoĩ la Biblia ñañatende hag̃ua, ani oiko ñanderehe la oiko'akue hesekuéra. Upévako ñañetendea, ñaescudriña la palabra, ñahendúa la palabra de Dios. Ani la peteĩ cosa nañantendéi haguére peteĩ alguien he'i ñande ha ñandepochýti, sino ñahendúa'arã con atención, porque ikatu hína ñande oiko ñandehe upe avei. Ponóike oiko ñandehegui upéva iñimportante ñahendu porã la palabra de Dios. Upéva la iñimportante. Cornelio, ha'e oñeumilla la icorazón. Ah, chéngo entonces ofalta chéve. Bueno, ombou la ifamiliakuérape ha he'i ombou la isiervokuérape, pehóta peheka ñande Simón, orekóva sobrenombre Pedro, pemboúta ñande ha'e opredika hag̃ua ñande la palabra. Entonces Pedro ou la Cornelio rógape, ou ha opredika mba'e tema de predicación. He'i que Cornelio, mientras que Pedro oñe'ẽ, la Espíritu Santo orrecibi hikuái, o, o cayó sobre todo lo que oían del discurso, he'i. Entonces ñande, mba'éicha jarrecibi la Espíritu Santo? Je'i ñande ja'ékuri Efesios capítulo 1 versículo 13, Habiendo oído la palabra de verdad, el evangelio de vuestra salvación, y habiendo creído en él, he'i. Evangelio mba'e ja'e hína kuri? Jesucristo opagapáma la ñande pecado, ñande justifica, ñande santifica, ojapo ñande imperfecto. Péva he'ise la evangelio. Dios he'i ñande, Nunca más me acordaré de sus pecados y transgresiones. Araka'eve nachemandu'amo'ãvéi la nde pecado ni ne rembiapo vaikuére. Péva he'ise la evangelio. Ha entonces jacreérõ upéva, fuisteis sellados con el Espíritu Santo de la promesa, he'i. Fuisteis sellados, upépe orrecibi la Espíritu Santo. La Espíritu Santo jarrecibi en el momento que jacree que ñande justoha por la sangre de Jesucristo, santoha por la ofrenda del cuerpo de Jesucristo hecha una vez para siempre, perfectoha por la ofrenda de Jesucristo, de, del cuerpo de Jesucristo. Jacree vove la nuevo pacto, he'íva ñande, Nunca más me acordaré de sus pecados y transgresiones. Entonces, mba'e la problema de Cornelio? Ha'e ndocreéi upéva. Ha'e oimo'ã la justo hag̃ua, Santo hag̃ua, perfecto hag̃ua, ha'e oñeha'ãrã, ha'e olograrã upéva. Ha'e ojejustifikase hína a través de su obra, oñesantifikase a través de su sacrificio, ojeperfeccionase a través de su, de su decisión, de su sacrificio. Nunca ndaikatúi ha'e justo, santo, perfecto la upéva rupive. Upévare la ángel oavisase chupe que ndaha'éi péicha. La ángel he'i chupe, no. Entonces Pedro ou oexplika chupe Hechos capítulo 10 versículo 43 osẽ, mba'e tema de predicación pa Pedro ojapo. Ápe he'i, De este dan testimonio todos los profetas, que todos los que en él creyeren recibirán perdón de pecados por su nombre. Mba'e la tema ojagarráva Pedro? Sobre el perdón del pecado, mba'éichapa oñeobtene. Kóa ko punto muchas personas oĩ muy equivocada, la perdón oimo'ã ha'e ojerure rupi la perdón orrecibíta la perdón de pecado. Oimo'ã oñearrepenti rupi orrecibíta la perdón del pecado. Oimo'ã opromete rupi Ñandejára la ndojapomo'ãveimaha la ivaía upéicha orrecibíta la perdón de pecado, pero ndaha'éi péicha. Levítico capítulo 16-pe oĩ escrito que la perdón de pecado orrecibi hag̃ua peteĩ persona okomete va'ekue pecado ogueru va'erã kuri peteĩ kavara. Omoĩva la ipo la kavara akã ári ha upéicha ndajohasa va'ekue la pecado de la persona la kavarápe. Ha entonces como la léipe oĩ escrito porque la paga del pecado es muerte, ojejuka la kavarápe ha upéicha ojespia ha upéicha outene la perdón. Levítico capítulo 16-pe katu osẽ la expiación por el pueblo. O upe díape omoĩva la ipo la kavara ka'ári peteĩ representante del pueblo, herakue Aarón, en representación del pueblo omoĩva la ipo la kavara ka'ári ha upéicha la pecado del pueblo cometido durante un año ohasava'ekue la kavarápe. Ha upéicha oñe, upéicha péape la manera del perdón. Una vez que omoĩ la imposición de manos sobre la ofrenda de la expiación, ohasa la ipecado, ojejuka la ofrenda, upéicha opyta libre la ipecado. Péa la manera del, de, del perdón. Ndaha'éi la jerure hague la perdón. Ndaha'éi la ñearrepenti haguére, ni re, repromete hague Ñandejárape la ndejapomo'ãiha, errecibía la perdón de pecados. Mba'e he'ise ñande la Biblia? La misma cosa. Jesucristo ha'e akue la Cordero de Dios oñembo'y akue amoite yvatéi ápe ko yvy ape ári. La Cordero ngo la expiación ojejapoha, o sea que oñemoĩa la ipo Jesucristo akã ári la ñande pecado ohasa hag̃ua. Ha máva upéva ojapo? Juan el Bautista obautisárõ guare Jesucristo-pe, upérõ omoĩ akue Jesucristo akã ári la ipo. Upévare Juan el Bautista mba'e he'i ñande, He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Porque ha'e oñeme'ẽ en cuenta mba'érepa omoĩ la ipo Jesucristo akã ári ohasa la pecado del mundo en Jesucristo, ma'erã upéva ojepaga hag̃ua. Máva la oĩva responsable la opaga hag̃ua la ñande pecado-re ndaha'éi ñande, sino Jesucristo mba'éicha opaga va'erã con su muerte. Upévare ha'e sí o sí omanóva la kurusúpe. Upéicharõ mante oúta ñande la perdón. Sin derramamiento de sangre no hay remisión de los pecados he'i ñande la Biblia. La perdón noñeñohẽo la tuvy ndoumo'ãi, ndaha'éi por el simple hecho, ndaha'éi que Jesucristo roperdona, sino oĩ mante'ã la sacrificio. Péicha he'i ñande la Biblia. Entonces Jesucristo okargapaite la ñande pecado-re, ha entonces ha'e omano la kurusúre, antes que omano ha'e he'i akue, consumado es. Consumado es he'i akue. Entonces upéva rupive opagapaite la ñande pecado-re, ha upe he'i la Biblia, oike la lugar santísimo amo yvatépe Ñandejára oĩhápe, ha oraha la ipropio huguy, Hebreo capítulo 9 versículo 12-pe oĩ escrito. Ha mba'e otene? Eterna redención, eterno perdón del pecado. Ñande jahecha que muy comparable pe Antiguo Testamento. Ja'e pe Levítico, cualquiera persona ocometea pecado, oguerõva kavara, omoĩ la ipo la kavara ári, upéicha ohasa la pecado la persona, ojejuka la kavara, ha upéicha opyta libre la ipecado. Levítico capítulo 16, pe oguerõva kavara, upéva peteĩ representante de todo el pueblo, omoĩva la, en representación del pueblo, la ipo la kavara akã ári, upéicha ohasa el pecado cometido durante un año de todo el pueblo, ojejuka la kavara ha upéicha opyta libre la ipecado. En el caso de ñande, avei Juan el Bautista omoĩ akue la ipo Jesucristo akã ári, ha upéicha ohasa akue la ñande pekádo Jesucristo akã ári, ha upéicha ñande japyta libre del pecado, ou ñande la perdón, pórke la ñande pekádo ohasáma Jesucristo akã ári, ha upéi Jesucristo omano la kurusúpe opaga hag̃ua la ñande pekádore, opaga hag̃ua la ñande pekádore. Entonces, ha upévare ha'e la autor de la eterna salvación. Pe kavarango un año o cada vez que comete pecado ndekuri. Pero Jesucristo natekotevẽi omano heta vece. Un solo sacrificio por los pecados ha'e ojapo. Ha he'i la Biblia, ahora está sentado a la diestra de Dios, he'i. Porque ha'e ja otermináma la ilabor, la imisión, opagapáma la ñande pecádore. Entonces, che apyta hag̃ua libre del pecado nodependéi la che esfuérzore. Che justo hag̃ua nodependéi la che esfuérzore. La che santo hag̃ua nodependéi la che esfuérzore. Upévare Cornelio oĩ equivocado, ha'e oimo'ã ojeforsa rupi og̃uahẽta la santidad. Upévare la ángel oavisa hag̃ua chupe ojeaparese chupe. Mba'e umi problema umi he'i va'ekue, Señor, no profetizamos en tu nombre, en tu nombre echamos fuera demonios, hicimos muchos milagros. Umíva mba'e la iproblema va'ekue, ha'ekuéra avei oimo'ã que por las obras, creyendo en Jesús, ocreígui la Jesucristo-pe, pero mezclando con su obra, upéicha ha'e opytáta libre la ipecado. Upéva ha'e, che ndapoikuaái. ¿Por qué? Ha'ekuéra ndaikatumo'ãi nunca libre del pecado la odependérõ la hi'óbrare. ¿Por qué? La odependérõ la hi'óbrare ndopekavéima arã kuri la opyta hag̃ua libre. Pero como que opeka jey, entonces nunca ndaikatúi oreko pe seguridad la ikorasõpe. Upévare, apartaos de mí, hacedores de maldad. Entonces, Cornelio ahí ojavy. Upévare Ñandejára oreko hese misericordia ha ombou Pédrope oexplika hag̃ua chupe. Ha Pedro ou oexplika chupe, De este dan testimonio todos los profetas, que todos los que en él creyeren recibirán perdón de pecados. Ñande jaikuaa mba'éicha ou la perdón, ndaha'éi la jerure hague la perdón, sino por la sangre de Jesucristo ou la perdón. Upépe Cornelio opáy sapy'a. Ah! Chéngo aimo'ã la perdón arrecibíta Ajerurégui la perdón añarrepenti rupi ha añeha'ã rupi anive ajapo, upéicha che aimo'ã la Ñandejára che perdonáta. No. Sino acree rupi que Jesucristo opagapa hague la che pecádore. Ha'e la che salva hare opaga rupi la el precio total de mi pecado ha upévare che apyta libre del pecado por la sangre de Jesucristo. Apyta justo, santo ha perfecto. Upépe Cornelio og̃uahẽ chupe la fe la ikorasõme. Entonces, mba'e he'i versículo 44-pe oĩ escrito, Mientras aún hablaba Pedro estas palabras, el Espíritu Santo cayó sobre todos los que oían el discurso, he'i. Mientras que Pedro opredika chupekuéra sobre el perdón del pecado, mba'éichapa oñeobtene? Por la sangre de Jesucristo. Jesucristo ñande justifica hague gratuitamente por su gracia, mediante la redención que es en Cristo Jesús. La justificación ndaha'éi ou por las obras, sino por la fe en Jesucristo. Upéva Cornelio la ontendéva, entonces che justo ndaha'éi porque che che buen corazón, ndaha'éi porque che namondái, naporojukái, ndaha'éi porque che che piadoso, ndaha'éi upévare la che justo, sino por Jesucristo. Jesucristo che justifica omanórõ guare opaga la che pecádore, upéva rupi la justo. Oñecambia la la pensamiento de Cornelio, ocreéma la evangelio. Upévare he'i, Mientras aún hablaba Pedro estas palabras, el Espíritu Santo cayó sobre todos los que oían el discurso. Orrecibígui la salvación, he'ise upéva, ha orrecibígui la Espíritu Santo. Ocree rupi la Jesucristo opagapa hague la ipecádore ha upévare ha'ekuéra opyta justo, santo y perfecto. Hoy en día, muchas personas he'i ocreeha la Jesucristo-re, pero ha'ekuéra ndaikatúi oafirma que ha'ekuéra justo-ha, ni santo-ha, ni perfecto-ha. Añeha'ãina añesantifika hag̃ua. No añeha'ãina oiko hag̃ua che alguna vez la perfecto o, san, o santo o justo. Péa, péicha Cornelio opensa kuri. Upévare Cornelio ohendu rupi Pedro orresivi la salvación, ocree rupi 100% en la sangre de Jesucristo. Mba'e la he'iséva ñande la Biblia? Ñande avei, ndaha'éingo la pende esfuerzo, la pende obra o la pende sacrificio, la pende ayuno, la pende buen corazón la pende salváta. Iporãngo la umía jareko, che ko nda'éi umía la ivaiha, péro upéva ndohupytýi ñande la salvación japaga hag̃ua. Únicamente la ojepaga hag̃ua la ñande pecado es por la sangre de nuestro Señor Jesucristo. Ha ha'éko oñohẽma kuri la huvy. Ha'éko jaoraháma kuri la huvy la lugar santísimo ha jautenéma eterna redención ñande. Dios he'íma ñande, Araka'eve nachemandu'amo'ãvéi la pende pecado ha pene rembiapo vaikuére. Pecreéna upéva. Dios he'i ñande, Nunca más me acordaré de tus pecados y transgresiones. La ocrea upéva, el Espíritu Santo cayó he'íta avei. Orrecibíta la Espíritu Santo del Señor. Upéva he'ise nacer de nuevo. Upéva ikatúma he'i, che justo, che santo, che perfecto. Ndaha'éi che obra rupive. Ndaha'éi porque che alogra upéva. Por la sangre de Jesucristo. Porque péicha he'i la Biblia. Romanos capítulo 5, alee jeýta peẽme versículo 19. Porque así como por la desobediencia de un hombre los muchos fueron constituidos pecadores, así también por la obediencia de uno los muchos serán constituidos justos. Por Jesucristo ñande justo, ndaha'éi ñande obra rupive. Hebreos capítulo 10, versículo 10. En esa voluntad somos santificados, mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo hecha una vez para siempre. Péva pe voluntad-pe ñande santo, ndaha'éi ñande obra rupive, mediante Jesucristo he'i ñande. Ndoikéi upépe la ñande mba'épa jajapo. Ha upéi he'i, con una sola ofrenda, Hebreos capítulo 10, versículo 14, porque con una sola ofrenda hizo perfecto para siempre a los santificados. Ojapóma ñandehegui perfecto para siempre. Ha upévante voi ñande jacree ha upéicha ñande igualito que Cornelio he'i, jarrecibíta el don del Espíritu Santo. Ndaha'éi Cornelio la iguenoiterei rupi orrecibi la salvación, sino por el perdón del pecado por la sangre de Jesucristo. Péa la He'ise la salvación. Ndaha'éi la errecibi la Espíritu Santo por pedir. Heta oĩ de diferente manera. Upéva ñande jaescudriña la palabra. Che por falta de tiempo ndaikatúi ahesa'ỹijo detalladamente porque jareko peteĩ media hora-nte ñakompartiha la palabra de Dios. Pero che poinvita ikatu hag̃uáicha peẽ siempre peĩ en contacto. Ore oiko hína peteĩ canal GBS Paraguay, avei upépe oĩmbaite la prédica más detallada acerca de kóa ko tema tan importante. Pehendúkena, poinvita ikatu hag̃uáicha peẽ siempre peĩ contacto GBS Paraguay peike Facebook sino YouTube, upépe petopapaitéta la prédica más detallada. Apeve akompartíta jejotopáta en otro momento.